O! Ydw fi gallu enwi'r bwydydd yma yn Cymraeg? O! O ie, beth yw'r ein? Mae hwn yn jar. Chickpeas yw e? Lentils yn nhw yn Saesneg. Lentils coch. Lentils. Lentils, a'r gair Cymraeg ydy lentils. Lentiliau. Fa, coch, fa. Lentil? Lentiliau. Ffa, fe? Siafens moron, byw nhw. Yw e? Beth yw'r gair? Ffacbus, dwi'n credu. Bus. Sori fe? Ffacbus. Fuck. Be? Ffacbus? Ffacbus. Ffacbus. Oh. O ie, o'n i'n gwybod na. Agos iawn. Ffacbus.